Chwng Council of Tiprasa Hodani ang convener Birendra Tripura, nongni bwskango tai waisa kwtal khlai ma phaikha. Chwng je samani je, chwng je press khaimani pore oro tabuk ongorokbo phaikha. Chakma rokbo bibriti rwkha, bishes kore Shambhulal Chakma, bini bagwi chwng tama press release rwkha, bono chwng tabuk nongni oro bwskang laru. Thangnai 16 tarikho chwng je press release khaimani, muloto oboido, illegal migrant Chakma tai onanno, tai buini dopha gosti, jemon Wanjoi, Tripura, Debbarma, Riyang, jotto jara hapainai borokni jottoni birudde chwng kok saka. Hingke o jagao chwng kok sao je Chakmarok je oro phai chwngno chini Tipra Council Tiprasa Hodano bo dusarok sao Chakmarokno bidesi hin, chwng Chakmarokno bidesi hinya, chwng Chakmarokno oroni bhumiputro hino. Ebong tamani bono bhumiputro hin, jara rajtontro theke gonotontro phainai, je se Chakma, Gondasora samung tongnai, ani oro bumung tongo, nono sai khna rwna ang. Kani je Chakma rok tongnai, borok wngkha de Nijo Chandra Karbari, Meghoborno Karbari, Jamini Karbari, Manoj Karbari, Modon Karbari, Deu Prasad Chakma, Madhav Chandra Chakma. Borok kwcham agini simi taibo tongo. Erpore phaidi Chilasuri, Rijab Chakma, Moloi Dewan, Modonbor Chakma, borok kwcham. Khainai borok bai chini kwrwi. Erpore Gondasora, Judhisthir Karbari, Kalachan Karbari, Ramlochon Karbari, Aronyo Kanto Dewan, Probin Karbari, Korakia Karbari, Proti Mohan Chakma, Jamachandra Karbari, Henguta Chakma, Kina Mohan Chakma, Hridoy Chakma, Bhubhuti Chakma, Arunjoy Chakma, gai bo Judhisthir Karbari bwsala, Tarunya Karbari, Nuaram Karbari, Anando Chakma, Jatra Don Chakma, borok joto kwcham borok. Chwng borok wngkha de bhumiputro. Chwng borok bai kunu kwrwi, ani nogo se bongni nogo ani batijani bihik masa tongo Chakmajwk, ebong ani kakibo masa tongo. Age, hwnkhe Chakma bai chini bibaho ambondon tabukni siniya. Raj amol hoite tongo. Chwng borok bai bindu matro birodita kwrwi, tai chwng only chwng sudu jara kwtal phai hapaiwi chini tumung chamung, kangmung chumung, chini ha nok, chwng chwrai phuru thung tongmani hapung hataino swi paikhai, ani muya tan chamani jaga swi paikhai, ang khangrai rung chamani jaga swijakhai, sigang bukho chamani jaga swijakhai, chwng bono protibad ma khainai. Bo se chini, ha? Hingke bini bagwi chwng kok ma tisao Chakmarokni bagwi. Chwng baki Chakmani kok saya. Chwng sao je 2005-6 simi rup rup khai phai hapaikha. Nok sangbidirokno ang sao, nok phaidi Narkel Kunjo, Twi Chakma, Naikyasora, Thakursora, taibo Rotonnagar, Ponchoroton, Ramnagar, Narayanpur, obotwi jagarok phainai phaidi Gondasora. Samunu o Debasora, Manikpur, erpore Purbo Samunu, hingke nini tai Solinta, o jagarok Moinama phainai phaidi oroni Chakmarok bosok hare barikha. Kintu chwng je kwtal phainai, hingke borok kok tisa tamni wanjwino saya, chwng wanjwini birodhi, kintu Tripura phaikhe Tripura ni bo birodhi, Debbarma phaikhe Debbarma ni bo birodhi, Riyang phaikhe Riyang bo birodhi, kintu kuno dopharok haikhe bodol bodol rup rup khai phai hapaiya. Chwng bini bagwi je voter list, census 2001 ni je Chakmarokni voter list, ei voter list census ang nono sai khna rwno. Nini Chakmarok 2001 o wngkha 64,293. Chakmani ongo 2011 wngkha 79,813. Boni bwswk borok barikha 15,520. Boni growth rate Bwswk barikha? 24.13, mane 24.13%. Hwnkhe tabuk naidi Jamatia rokni bongni bwswk. Borokni wngkha 74,949 Jamatia rokni. Hwnkhe Jamatia rokni 2011 wngkha 83,347. Bo bwswk barikha 8398, bongni percentage khlai matro 11%. Hwnkhe borok bahai khe bongni 64, Jamatia rokni 74, bongni 73 wngkha. Mane bongni khe bario 24% ni above, aro wngo difference hwnkhe matro Jamatia rokni khe matro 11%. Hwnkhe nwng bo at least 11, 12 ba bisi hwnkhe 15 pho mano, nini le waisa bai je 24%. Aroni bagwi bo. Tai kaisa nono ang oro sana muchungo. Nujakha, samno dai nujakha tamo, samnoni voter list 2018 Chakma rokni prai 10,452. Bo ang sai tongo. 2021 o 14,699, boni voter barikha bwswk 4287 jon. Boni growth rate bwswk wngkha 3 bosoro 40.63, that mean 41%. Whereas Raima Valley o barikha bwswk 2015 je totho mamani, oro matro 7105, 2015. E taklai 2000 ADC election o 255 jon. Borok bwswk barikha 6150 jon. 86.55%. Mane just the double. Koi bosorni? 3 bosor ya, 6 bosorni. Raimani khe 6 bosor, 2015 to 2021. Chwng aro totho jugar cholai tongo. I obostha. Hingke chwng bini bagwi particularly chwng o kwcham Chakmano saya. Ang sudu sana naio, Chakma takhurok bukhurok, borokno ang sana naio, nok sobcheye besi victimized, karon nokni jaga swkang swijaka, nok tongmani jaga swijaka, nokni jaga o swijaka, paina jaga, nok bai baksa baksa baki dophani borok rok tabuk swijak tongo. Bini bagwi chwng o kwcham Chakmarokni kuno problem khai, chwng jara Council of Tiprasa, chwng se jotoni se swkang bwchanai. Bo chini takhuk, bo wngkha de Bhumiputro Chakma. Chwng borokno khibiya, chwng borokno chwng khibiya. Chwng wanjwi bo kok sao, jara wanjwi kwcham tongnai, je 1951 52 salo refugee card twiwi bibhinno Tripura ni kunai kunai jokhon refugee purnobason jakha, borok bo sono soe. Ebong Rajasthano tongnai, borok bo sono soe. Kintu pore khawi ration, refugee card chara phai khau khawi nagorik card khaikha, hai khaikha, bono to chwng mani naiya. Chini kok borok bo be onuprobeshkari. Kintu i somoyo Tripura rajyo je hare lok songkha bangkha, tabuk sobcheye besi wngkha chwng jara Tiprasa dopharokni, bongni jaga sijago, bongni tomung sijago, kamung chumung sijago, borok bongni ST quota chakri sijago. Ei wngkha chini mudda kotha, ebong ang borokno nok jara Tiprasa takhurok bukhurok sana muchungo, borok jokhono phai, waisa bai 50 kani, 100 kani, bo boni rang ma. Tripura rajyoni Chakmano nwngbo sinio, angbo sinio. Borok ang bai baksa Agartala soro adha ghonta ya, 1 ghonta jaga painani borok tamnai, kabjak korokjak. Elaka elaka borok hai khe jaga pai. Boni rang phai bo. Proshno khaiya ang o Chakma takhurok bukhurokno. Nok swngdi, nok boni rang mani jaga pai. Chwngbo swngo, i je oro nini, chini je chwng Home Minister no chithi rwmani, o chithini uttor Chakma Development Foundation of India, oro se reply phai. Aro Bangladesh ni Chattogram Citizen Committee, oro se reply phai. Oroni Chakmarokni unong kore, borokno joto khotar de, chokro tongo oro, rangni chokro, puisani chokro, borok tongma khlai, i borok jaga paio, je o jaga no teke khaitani, ADM, Unakotini, Sumitra Chakma, manjagwi bo suspension wngkha. Nok joto saimano sambadik potro potrika kajak bo chwng Council of Tiprasa hoda samani kok ya, bo sorkari babe ghushito. Bo sorkari babe ghushito. Ang samani, erpore tai masa ni babu complain kajak, bo Lalit Chakma. Bo Lontrai Valley ni age DC, bini kam tamo jaga jomini registration khainani. hwnkhe ST certificate khlainani, PRCT rwnani, bo Chakma hwnkhe rwo, baki dophano rwya. Bo ang samani kok ya, local borok sangbadi sommelon khlai saka. Hwnkhe bo to Lalit Chakma, jehetu corrupted, bo oroni borok kina sondiha, kagoj potro sorkar naikhai bo manjaknai. Bo tabuk chini Tiprasa jaga rogo hai khe khlai tongo. Ang bini bagwi Chakma takhurok bukhurokno sana muchungo. Nok ojang Bangla hamya khainai Chakma rok bai ta thokokjak. Nok chwng Tiprasa, chwng kaham hamya age rajtontro theke gonotontro tong phaikha. Chwng waisabo nok bai walaijakmani bo kwrwi kho, bulaijakmani bo kwrwi kho. Chwng nok bai Kailibari onusthan biya sadi wngmani, nokni Kailibari chwng thango, srado chwng thango, nokbo chini Kailibari srado onusthan phaio, chale chwng takhuk bukhuk khlai chwng cholele phaio. Kintu Bangladeshi ni phaiye, o Bangladeshi ni borok rok bai nokbo bujak kha, ani khobor tongo. Nok sikirijak kha, nokni jaga swi najak kha, rang kisa misa rwgwi. Ei je Kalachand Chakma, Bolong Basa jagani Twichokma elakani Sonamdonno Chakma, bini bwsa bwtwi tongo, bini prochur jaga, o jaga ei kisu din age 100 kani theke 120 kani jaga 9 lakh bai paio. O rang bwrwini phai, ang proshno khaio ani takhurok bukhurok Chakmani oro. Chakmani oro bono ang proshno khai, naidi no khus khai. No hoito jati hinwi sarwkya, kintu nokni moddhe bo tabuk kok khanan suru wngjak, chwng sai mano, nok oro saka je nok domki domok rwjak kha, bujak kha je Komla ashromo oro jara chini Reang takhurok tongnai, borok bujak kha, kwcham Chakma rok bujak kha. Ani joto khobor tongo. Raima o ang jokhon Raima school pore phuru Lalit Chakma hin masa tongo, bo to Twichokma dige tongo. Bini obostha songin, kintu Bangladesh ni phainai khai direct Delhi ni plane bai phaiwi Agartala airport ni direct Narikel Kunjo thango. O borok sobo nok khus khainai di. Chwng joto samano, chwng sorkar, rajyo sorkar, kendro sorkar, chwng je dorkhasto rwmani, memorandum pathomani, nang bono khaiwi nai, todonto khaiwi chwng sorkarno abedon nado, sobo bhumi potro, sobo bhumi potro ya. Bo Chakma bhumi potro, bo Chakma bhumi potro ya. Bono todonto khaina wngthok, chwng sorkarno ro khabai khumbai khulumwi abedon narwgo, nok bono naidi. Ebong chwng Tripura rajyoni wanjwi sika je tongnai, Tiprasa tongnai, joto kaham kwrwng khaiwi chwng takhuk bukhuk khalai tongmanai tei hinwi chwng sorkarni oro abedon aro nok bono todonto khaidi. Osono ebong Shambhulal Chakma na kaisa kok swnam so. Bo Shambhulal Chakma ekjon bidayok wngwi bo Bangladeshi phainai Chakmani bagwi tongmani kok sa. Tar mane oro rajyoni jara Chakma kwcham tongnai, o rajyoni jara wanjwi kwcham tongnai, o rajyoni Tripura tongnai, Reang tongnai, Debbarma tongnai, Molsom tongni protinidhi ya debo, bo khe o oboidho Bangladeshi Chakmani protinidhi, ekjon bidayok wngwi sangbidhanik pod nawi bo bai khe bo Chakma sa. Bo ki ang o kaisa oro proshno khaina muchungo, chini BJP government. Bo ki BJP ni mukhopatro de sa ba BJP ni dol wng sa? Ang borok bono sposto khlai khai kha kaham nai. Bo je sampradayik uskanimulok bibriti rwmani, bo ki BJP ni torof hoite sa na bektigoto Chakmani, Shambhulal Chakma sa, bo ani manoniyo adorniyo Biplab ji ebong manoniyo Pradesh Sabhapati Manik ji noro ani abedon, nwng bono sa sposhtikoron rwna wngthok. Aswk takhurok bukhurok khabai khumbai nono khulumkha, ang nono oro phai mani bagwi nono omo nok jate chini kokrokno kubui kwthar khai jotono oro kasu rwnani bagwi nono oro chwng khabai khumbai khulumjago jotono khulumjago. Acha. Bangladesh ni Chakma rok oro camp khai tongphaio, chini oro local jonosadharon hoite chwngno sajakha. Hwnkhe chwng oro khoj khobor nai sai mankha je borok United Democratic People Front, mane songkhepe UDPF hinwi chwng bo khna mani kok, ang saya bo 100% bube sajakmani kok, aroni bagwi chwng sorkarno dabi nango, chwng kok kwcharo nok thang naidi, o kok kubui de haiya. Ang sono sanai, ebong chwng o kokno chwng UDPF le sajakya, chini o memorandum chwng oro soshostro ni camp tongo, kok le sajak. Na public rok na habya. Nwng thangkhe nwng ma hapla. Ang mo nang samudre nok thangdi. Thangwi naidi, nai tong ma da ma ham ma hamya. Ang chwng Council of Tiprasa Hoda kok tatal sai mano, no thangdi naidi. Ebong bo agam dini bo North East ni ekta tourism spot. Oro bwtwi hai sosostro bani tongkhai, oro thang binani bwswk nirapod, bo sorkar naina nangkha. Bwswk family rok tong khna? Ang bo boni camp rok to besi wngnai ya, borok to family tongya. Borok to camp mane juan rok se tong. Family rok to tongya. Tobe borok nok rok bo tong bai kha, hambai. Je kwcham chini hasteni CM ni bagwi borok de miya kok silchamani, amno twi norok tam sanai? CM bo borokni political bepar, CM ni kok de chwng kaham khe nukjak, oro emon kunu kok kwrwi, bo saka wngma ekta serious bepar, serious wngmo nwng bono tackle khaidi. Nwng tabuk tamo wngkha, oro chwng bulaikha, bulaiwi bono tang saka khe bo nwng jehetu oroni okra ba nono sanai bwle bo borok chwng bulai tongkha kisa thangwi naigra di. Tama wngmo tongkha, aswk sana wngkha bini tamo osubida tongba, oro chwng sposto khe sana ma, chwng Maharaja ni ba CPM ni karon dol ya, chini dol khe orajnoitik, bo se chini society, samajik songothon, oro kuno rajnoitik bai kuno somporko kwrwi. Hambai.